Алтай аймаандағы Хубачардағы культура туразында «Во славу державы» аттығ кӧсчеткен чапсых кӧзідіг азылған. Анзына Россиядағы хоосчы-сомҷылар пірігізі утхан президенттің 300 азыра муң ахчалығ гранты чахсы хабасты. Анаң хада пӱӱл пастағызына Хакасияның аймахтарынҷа «Россияның матырлары» адалған федеральнай кӧзідіг иртче. Оларны піріктіріп, кӧзір чӧрер оңдай Ағбандағы чир-суғ ӱгренҷең музейнең хада пірге тӧстелген. Мында Афган чирінде чааласхан 33 чааҷының сомы сығарылған. Оларның аразында Алтай аймаанаң парған 16 махачы ооллар. Че пу толдыра саннар нимес. Россиядағы хоосчы-сомҷылар пірігізі пу тусха теере 104 портрет тимнеп салған. Ол санда Афганистанда чааласхан 69 чааҷының, Чечен чирінде араласхан 26 кізінің паза пис пограничниктің сомнары. Пістің мында ӱс аймах выставка парча. Олардың аразында пір передвижной выставка. Адалча ол «Герои среди нас». Анда Кавказ чирінде чааласхан матырларыбыстың сомнары. Олар чаада палығлат салғаннар, че чуртасты постарын чидірінмееннер. Олғаннар пеер хынып кил пирчелер выставка кӧрерге. Мындағ кӧзідіг ідӧк Саяногорскта, Таштып, Асхыс, Шира аймахтарында турғызылар. Анда олғаннарға махачы сабланыс уроктары иртірілер. Кизек чааларда араласхан орындағы матырларнаң тоғазып, чоох алызар оңдай пирілер. Кавказ чирінде аза холларын чідірген ооллар чуртаста чідірінмееннер. Спортнаң айғазып, постарын аймах марығларда турыстығ кӧзіт парчалар. Олар сағамғы чиит тӧлге чахсы кӧзідім полчалар. Алтай аймааның 75 чыллығ пайрамына чарыдылған кӧзідіг тимнелгенӧк. Пістің Алтай аймағында 75 чыл толған. Ағаа чарыдып «Герой социалистического труда» выставка азылған. Анда аал хониинда кӧп хозым иткен кізілернің сомнары хыстал парған. Прай 14 кізі. Пу выставкаларны кӧрерге олғаннар килчелер. Кӧс чӧрчеткен кӧзідіг Хубачарда 20 сентябрьға теере парар. 27 сентябрьда ол аймах частығ чон алнына Таштыпта сығарылар. Анаң ол пасха даа аймахтарҷа иртіп, 27 декабрьда чир-суғ ӱгренҷең музейде азылар. Анаң пу чааҷыларның сомнары Чиңісчілер залынзар пиріл парарлар.